Аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәа рхырхарҭа хадақәа ируакуп ирыҵаркуа аҵакыра дгьылқәа рыцклаԥшра, рыриаҵәара. Ари аус рнапы иануп аҭыԥантәи ахадарақәа, имҩаԥырго аусурақәагьы еиԥшӡам. Уи азы иҟазароуп азакәан аҿы ари аус ҳәаа ақәызҵаша анорматив зинтә акт, иахьанӡа иҳамамызт. Убри ҳасаб азуны, Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иусԥҟала еиҿкаауп аусутә гәыԥ. Дара рнапы иануп иахәҭоу анорматив зинтә актқәа рзы апроектқәа аус рыдулара, ҳтәыла анхарҭа ҭыԥқәа рыриаҵәаразы ицәырҵуа азҵаарақәа рымҩақәҵара. Агәыԥ иалахәуп аҵарауаа, аиаҵәара аганахьала аус зуа аспециалистцәа, азиндырҩцәа. Мызкы иназынаԥшуа дара ари азҵаара аҭҵаара иаҿуп. Абиологиатә наукақәа рдоктор, академик Сергеи Бебиа иажәақәа рыла, иҳамоу аԥсабара аиқәырхаразы, уи ахаҿра аиӷьтәразы ари ихымԥадатәиу усуп. Иахьанӡа ари аҵәар иҳамоу даара аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Избанда, дасу ишиҭаху, ииҭаху иахьеиҭеиҳауа, ма еиҭарҳауа рымаӡам, аплан нагӡарц азыҳәан ироуз аиҭаҳатә нага еиҭарҳауеит, уи ҩыза ҟалаӡом. Абри зегьы-зегьы иазхәыцтәуп, иеиҭауҳауа, ишеиҭауҳауа, иахьеиҭауҳауа, абри зегьы-зегьы уажәы план умамӡакәан иҟалаӡом. Абри аплан уажәы, абри апроект аҟны ишьақәыргылоуп убыс. Иарбанзаалакгьы абри еиҵәара ахьеиҭарҳауа, убри зегьы планла иҟаҵатәуп, абри аплан нас ишьақәиргылароуп ақалақь аиҳабы, нас ари ҳәынҭқарратә аҭыԥқәа рҟны акәӡам, индивидуалтә аҭыԥқәа, усадбақәа ахьрымоугьы убра еиҵәара игылақәоу, дара ишырҭаху еиԥш иԥҟаны, иҵхны иҟарҵар, иԥхасҭартәар азин рымаӡам. Аԥсны адгьыл ҵакыра акыр ибеиоуп шәаԥыџьаԥла, ҳтәыла аҳауа аԥхарра ианаало аҵиаақәа рацәоуп, аха еилкаатәуп, иарбан еиҭаҳатәу, насгьы иахьеиҭауҳаша аҭыԥ, иҳәоит Сергеи Бебиа. Абри абиблиотека ахьыҟоу, убри аганахь анаҩсан аҿықәахь, амшын аҿықәахь уахьнеиуа, убра инаганы иҭарҳаит аевкалиптқәа. Иаҭыԥӡам абри аевкалипт убра. Избанда, аевкалипт ааҩсан игылоуп амзаҵла, Италиатә амзаҵла захьӡу. Абарҭ урҭ уиаҟара ирызҳаӡом, евкалиптқәа анрызҳалак убырҭ хырҩоит. Ари амзаҵла уи ашәшьыра зычҳаӡом. Нас абарҭ зегьы-зегьы еилкаатәуп, иҭҵаатәуп, нас ауп ишыҟаҵоу абри аҩыза азхәыцратә ҳарҭартә есқьаангьы абри азыҳәан иҟарҵеит апроект. Ҳаамҭазы ирацәоуп аҿырԥштәқәа аԥсабара аԥырхага аҭаны, уи иаҵанакуа адгьыл ҵакыраҿы ауаҩы еиуеиԥшым ахыбрақәа аниргыло. Аха апроект анрыдыркылалак ашьҭахь, ас зхы мҩаԥызгаз ахараԥса дыршәахоит, рганахьала ашьаус хацыркхоит. Ирацәоуп даараӡа. Избанда, иразҵаауеит, мамзаргьы иразҵааны изааӡари, иақәшаҳаҭхоит, уи изақәшаҳаҭхо дара ирдыруазар акәхап, аха даараӡа, даараӡа еилагарақәа рацәаны иҟоуп Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҵиаақәа рганахьала. Еиҵәаратә фонд иаҵанакуеит убри иашҭаҟны игылоу еиҵәарақәагьы. Ари адгьыл иҵиаазоуп, ари иара иуасатә, иара ихы, иҷыдала ихы азыҳәан акәӡам изыхәҭоу, ажәлар зегьы ирызкуп, ирыхәартәан иҟоуп азыҳәан, абри еизго афонд, еиҵәаратә афонд иаҵанакуеит убри зегьы. Иахьа ҳазхәыцӡом, ҳазхәыцша рацәахеит, апроблемақәа рацәахеит, аха убригьы ҷыдала ҳазымхәыцыр, даараӡа иаҳԥырхагахар ҟалоит ҳаԥхьаҟа. Агәыԥ еиқәнаршәо актқәа хықәкыс ирымоуп ариаҵәара иазку аҭыԥантәи ахадарақәа рфункциақәа закәанла рышьақәыргылара. Актқәа руак аҟны иарбоу анорма иаҳәоит, еиуеиԥшым аҵиаақәа аспециалистцәа рылаԥш ахымгакәа реиҭаҳара шамуа. Хымԥада, ус еиԥш иҟоу аусура иалагаанӡа аҭыԥантәи администрациақәа ишьақәдыргылароуп ашәҟәы, аҵиаақәа реиҭаҳара зламҩаԥысуа апроцесс азырбо. Уи ашәҟәы рылаԥш ахыргароуп аботаникатә институт аспециалистцәеи, иара убас администрациа иаҵанакуа аспециалистцәа аӡәырҩы. Анаҩсан, урҭ аспециалистцәа ас еиԥш иҟоу апроект анагӡара иауеит ҳәа азин анарҭалак, ашьҭахьы администрациа, аҭыԥантәи администрациа аиҳабы иқәҵарала уи ашәҟәы шьақәырӷәӷәахоит, уи ашьҭахьоуп аиҭаҳаратә процесс аҟалара аналшахо. Аусутә гәыԥ иахьазы русура иацырҵоит. Дара рнапаҿы иҟоу адокументқәа макьана апроект астатус ауп ирымоу, иҳәеит аминистрцәа реилазаара зинла аиқәыршәаразы аусбарҭа ареферент Анри Ҷыҭанаа. Наҩсаны урҭ апроектқәа аҳәынҭқарратә органқәа рҟны анагаразы иаҭахуп иара ахәаԥшра, еиуеиԥшым аспециалистцәа рылаԥш ахгара, еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә органқәа рыбжьара реиқәшаҳаҭра. Ари апроект аҳәынҭқарратә азакәанқәа ирықәыршәаны аԥыза-министр иҟынӡа инанагахоит, анаҩсан апрезидент ишҟа анашьҭразы. Арҭ аусурақәа ҳтәыла иахьынӡанаӡааӡо изызҳауа аиаҵәара аиӷьтәреи аԥсабара ахьчареи иазырхоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.